Akkat. Das sind die gleichen. Ja, is aber blöd, wenn ich so wie ich keine gscheiten Waffen hab. Hab ich net irgendeine Bekleidung für kleine Waffen? Fernkampf, Tarnung. Schwere Rüstung. Nö, ich hab nix für etwaig kleine Waffen. Auch für Handfeuerwaffen hab ich net viel. Wir müssen schauen, dass wir irgendwo. Warte mal, also na, Zweihand. Scheiße. Das sind die Begleiter, geil. Schau dir das an, bitte. Das sind die geilsten Begleiter, die ich seit langem sehe, wirklich. Ich bin sowas von begeistert. MSI-Soldat. Du, sollt ma net eigentlich noch irgendwas mit MSI machen? Da vögelt mir grad was das Hirn, was das angeht. Naja, schauen wir mal. Na. Können wir die Scheißviecher net umgehen irgendwie? Cascadia. Da ist der nächste Mantis-Schwarm. So, jetzt. Ah! Scheiße. Jawohl. Okay, müssen wir noch mehr. Ich muss noch mal schauen, in was ich was investiert hab. Stimulation. Oh, Mädels, wir können uns stimulieren. Mit Stimulanzien und Stimulanzien. Stimulantius abarticus. Ja, genau. Träum weiter, Kenny. Rüstungsteile. Ah, nehmen wir mit. Warum sind da so viele Königinnen? Hast. Here they come. Kurzen Augenblick. Ich hatte eine schwere Waffe. Vielleicht funktioniert das, vielleicht aa net. Mache ma mal den Schas und hammer irgendwo was? Da war grad irgendwo a schwere. Ah. Shit! That's the last of them. Mir gengen die Heilungsoptionen aus. Net gut. Dann werre ma da mal die Große da prüfen, wie die is. Here they come. Net schon wieder. Okay, das nenn ich mal eine Waffe. Boah, die Waffen is geil! Boah, das is ja super geile Waffen. Aber leider frisst die sehr viel Muni. Rats. Let's clear the sulfur-sodden fucks out so Hayes can rest in peace. Okay, Mädel, mache ma. Mache ma doch glatt. Da kannst du richtig zuschauen. Da kannst du richtig zuschauen, wie die Muni ad after geht. Was? Ad after? Du Schwein, du. Wieso redest du eigentlich immer im Aftertouch? Ah, sorry. Nahe an der Oberfläche von Hayes' Grab steckt ein kleines Kästchen. Die Scharniere sind durchgerostet und das Holz ist völlig verrottet. Es zerfällt dir beinahe in den Händen. Aber darin findest du ein angelaufenes Silbermedaillon mit der Inschrift Charon. Hayes was the best self-sacrificing son of a saint I ever met. Halcyon is worse off without him. Now, if we're gonna lure the Mantiqueen out, we'll need to find Rebecca and Anders. They took a UDL contract on Terra 2. We never heard from them again. Think it's time I call in a favor with Hiram. If anyone can track them down, it's him. Einen Moment bitte, erzähl mir von dem UDL-Auftrag. I don't know much about it. It paid well, so they took it. They said they'd be back in a couple of weeks and that maybe we could all use the money to get off Monarch. That was a long time ago. Du hast nie versucht, sie zu finden? I should have. I really should have. But soon after they left, Hayes and the others died. And to be honest, after him, I stopped trying, because it hurt like hell to do so. Ich zumindest finde es gut, dass du dich jetzt der Sache stellen willst. Das ist eine besorgniserregende Menge emotionaler Last, den du da mit dir rumschleppst. Ballast. Gusch-Spiel oder Xbox. Ich weiß, das brauch ich für den Kanal, sorry. Well, shit, I'm working on it, all right? You think I like lying awake at night? You think I like stewing on the similarity between rap screams and my friend's death throes? I'll get there. Quips from you ain't gonna help me along the way, so stow it. Now come on, let's make tracks before Hiram dies of old age. Oh, da hammer wohl einen wunden Punkt erwischt, ha? Was hammer jetzt da? 290 Meter, was, Hiram. Da war ich wieder ein bissel zu unsensibel, ha? Scheiß drauf. Na gut. Aber es ist momentan, mag's jetzt ein bissel unsensibel klingen, aber ab und zu gehört halt die Wahrheit auch direkt ausgesagt. Oh Gott. Drohne, Larve, Drohne, Larve. Larve. Na gut, die Mädels greifen an, also greifen wir an. Da mit unserer Superwaffe. Wir sollten irgendwann mal aufs Schiff und ein bissel was reparieren, aber das machen wir dann mit dem nächsten Level-up. Oh, was? Mal zwei? Was heißt das? Oh, jetzt hat sie uns erspäht. Wurscht. Angriff. Ah, jetzt. Nein! Ah, es wird knapp. Ich halt's nicht aus. Puh. Ah, du Dreckige. Das war, schau das an, wie die Waffen die Muni gleich so frisst, Alter. Okay, wir müssen schauen, ob wir dringendst Munition dafür finden. Oh. Dazu sagen, der ist kopflos. Naja. Was ist das? MSI-Soldat, Plasmakarabiner. Adreno. Oh, brauchen wir dringendst. Aha. Na! Mädchen, du sagst es richtig. And here we are. Told you we'd make it in one piece. Station ain't too far now. Was für a Dings machen wir jetzt grad, bitte? Hey, you! Get over here! There are marauders up ahead! Ich wollt eigentlich grad a Pause machen. Oh no. How the hell did marauders navigate the caverns? Ich weiß es nicht, Nyoka. This station's under the protection of the Corporate Compliance Crew. You a marauder? 'Cause me and my sunshine, that's my gun if you were wondering, we don't take kindly to marauders. Klar, ich bin sowas wie ein Plünderer. Ja, auf jeden Fall. Was für Plünderer? Nein? A coherent enough response, I reckon. Must be true. You're clear, but I would caution you against pressing on ahead. This station's plumb crawling with marauders, you know. Was machst du hier oben? Plünderer jagen? I take it you ain't met the other C3s. Me and Sunshine are doing exactly what we've been tasked with. You want more details? You ought to talk to my crew. They're guarding a small barracks to the southeast, by the edge of the mountain. Worauf wartest du noch? Hilf mir, diese Plünderer zu töten. Wie finde ich die, warte mal. Wie finde ich die anderen Mitglieder von C3? See that path that runs underneath that giant archway? Follow it on down. There's a little station near the cliff. You'll find the rest of my crew there. Aha. Worauf wartest du noch? Hilf mir, diese Plünderer zu töten. There is nothing I'd enjoy more, but the C3s play it by the book. Usually. Go petition the boss man. Maybe you can convince him to alter my duties. Need something? Talk to Joy. And for the love of space, don't rile the marauders. Welche Plünderer? Da drinnen, oder was? Na ja, wir machen da mal a kleine Pause. So, ich speicher da jetzt einmal an. Genau. Und wir sehen uns das nächste Mal wieder. Baba dabei.